bang khahkha in ah, biakinn ah aircon nasemte bang pai in ah, zingbang ciang pai in ah, civui khit ciang ciah leng na vai uh kisum pelh lo ding a cih zong a thakin hong gen nuam ing ei. Khat pai leng van leng emergency in ah lei leng 500, wrong trip 500 khawng hi in ah, tua ahih manin ah khat bang i pai sangin ah mawtaw om peuh zang in ah, tui thun in tu 500 tang in ah, sigal zong va hi leng cih zong a nai lo in ah, veilamte le lungsim vuang suakte maw, zingbang ciang in ah kipai a, thai ciangin ah nai 10 ah, zingsang nai 10 ah si kivui ding, nai 1 a kiman, nai 1 kim a kiman ding, tu ciang ciah leng in ah cih zong, ni nih ni zan kim khawng a kitung kik ding cih zong tua dan in ah hong manlang kik bilbel in, ni li ni khawng ahi na maw a kici in ah, ni nih ni ci in ah hong suaksak in ah Tuesday ni. Tua ahih manin ah a thakin ah khatvei a kizasak kik hi hang cih zong le a kizawn kawm hi hang ei. Tuni in ah Pasian kammal kong sim ding in ah Late 92. Late nambat 92, a neu 12 panin hong sim ning ei. Late 92, tang 12 panin, nisuh kung bangin thuman mi palh a, Lebanon mual a om tamtak kung bangin khang hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Topa thutang hi cih a lah theihna dingin amaute teek napi-in gah lailai uh a, amaute tui kiuhkeuh in hing sitset uh hi. Amah pen kei hong huhpa hi a, ama sungah thuman lohna om lo hi. Malakhi a lian 3 a neu 18. Malakhi a lian 3 a neu 18. Topa in laibu khat nei a, tua ciangin midikte le migilote, keima na a semte le a sem lote a kilamdanna na mu kik ding uh hi, a ci hi. Ni tawp ni tak ciangin ah midikte, migilote, keima na a semte le a sem lote a kilamdanna tu le tu in na muh pah loh hangin ah khatvei tak ciang na mu kik ding uh hi, cih tawh tuni in ah Pasian kiangah tha la khawm ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Pasian sungah kisuan, Pasian kiangah kisuan cih hi. Tuni in i kisuanna kici pen, kisuan cih pen khatvei zong gen kei ni, kisuan cih leh li cin maw. Minam dangten bang a ci nam maw, kisuan lo a ama tabau a po inn mai a kiakte khawng pen a suan, a kisuan zong om hi. America gam bang a kisuan tamzaw hi. Ahi hangin Zogam bangah pen lamdung a khaigui khaigahte khawng pen a li a po, a kisuan het lo a li a po tampi tak om in. Tuni in Pasian um mite pen Pentecostal tate Pasian sungah Pasian hong suan, Pasian hong suan ngiat, lungkim a hong suan ngiat Pasian mite, Pasian mi siangthote ahi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Nisuh kung bangin thuman mite palh a, Lebanon mual tamtak kung bangin ci, tamtak a kici pen hi a, i daite ah i et tak ciang tamtakte, Mikangten cedar a kicite bel, a tangthu siamte na et tak ciang hih tamtakte pen Israel gamah a nasia mahmah a, singkung Solomon in ah biakinn, Jerusalem biakinn bang a lam ding ciangin ah Lebanon mual a tamtakte ahi zongin, taksante ahi zong ci a, ei dolkungte pen na ki-at pha lo hi. Kawlgam a pinta cih khawng, dolkung i cihte na ki-at pha lo a, tua tamtak singte pen a zung a paisuk tak ciang a kung a din lai-in ah suang am leng tua suang pen pailet zo ci ve, tua a zung in ah. Tua ahih manin ah tamtak sing ci-in ah na thupisak in hih lai-ah, tua i Lai Siangtho simna, tamtak singkung bangin amaute khang a, Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian huang sung le Pasian inn sung. Pasian inn sung, Pasian huang sung, tu laitak a inn sung ding tuan ni. Pasian huang sungah i om theih limlim ding pen tuni-in Khristian mite pen Topa Pasian nisimin a tate hong samden tawntung hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Lebanon tuam tamtakte ahi zongin ah, amaute khangin Pasian inn sungah, Topa inn sungah kisuan ahih manin, amaute kisuanin tua Pasian inn sungah amaute palh a, i palh theih nading pen sehnel gam lost pearl bangin, ci a maw, tua la phuak siamte, sehnel gam a lost pearl a kici, paak manphate bangin Topa ka nuntakna khatvei hong palhsak kik inla, hong nosuahsak kik in. Hih a biakinn zemna paakte tu laitak palh laitak hi ve maw. Hia kisuang a pakte a palh laitak hi. Khatvei hong palhsak kik in Pasian sungah tua palhna le nopsakna kici pen tua Pasian sung bekah om hi ci-in a thakai phawk dingin ka deih hi. Tua ahih manin Topa thutang hi ci-a lah theih nadingin ah teek napi-in amaute teek napi-in tui sinsenin tui kiuhkeuh in hing dikdekin gah lailai hi ci-in Pasian huang sung le Pasian inn sungah kisuan mite tua bangin ah Sam la phuakpa in ah tuni-in hong sam kik a, hong gen kik a, eite khatvei a thakin tha hong pia kik hi. Halleluiah. Leitung nopsaknate a kici pen pubte le leitung tuamtuamte ah leitung mite lawki mite nuamsa ahi ve. Ei zah sangah mi ei zah sawm, ei zah zah bang lam ziahziah in nuamsa in leitung vai a. Iang Pasian huang sung le Pasian inn sungah pen nop tawntungna om ahih manin Malakhi a lian 3 a neu 18 ah Pasian na sem le a sem lote, midik le migilote a kilamdanna tu laitak philian na muh pah lo hangin khatvei tak ciang Pasian na semte le a sem lote, migilote le midikte pen khatvei tak ciangin a phi na mu kik ding hi ci-in ah Malakhi lai-atpa in hong at hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho background lamah hong gen pak ning ei. Hih Lai Siangtho Holy Bible pen bu 66 hi in ah, at pen Abraham suan le khakte a suan a khak paipai Hebia mi, Judah mi vive hi ve. Pentecost ni khit a thuciam thak khit tak ciangin ah Hebia mite lai a theih bek ahi hangin ah Gentile mite a theih dingin zong Pasian in ah, Pasian huang sungah tua Gentile mite, Paul-te, Peter-te na hong sep tak ciangin ah, ko pen ci-in ah, Peter le Gentile, sorry, Peter le Judah mite kiangah na sem dia Topa na sawl hia? Paul in, kei le Barnabas pen Gentile mite laka na sem dia Topa nong sap hi. Pasian huang sungah Gentile mite hong khumlut theih nadingin ah, ei Judah mite mah bangah Gentile mite in zong Pasian huang sungah palhna, nokikna ngah theih nadingin Topa Pasian in ah hong sam hi ci-in Paul in ah Gentile mite laka nasep ding hong gen mah bangin ah, Judah mite Lai Siangtho Piancil pan Malakhi ciang Gentile mi pha vet lo ahi ve. Malakhi, Mate pan Mangmuhna tak ciangin ah bu 27 sungah kua Gentile-te hong pha hiam cih leh Doctor Luka kici. Mate, Marku, Luka kici pen, Luka i cih pen, hih Gentile mipa zong tua Topa sungah hong kihuan tak ciangin ah Lai Siangtho atkhuan le gelhkhuan hong ngah in ah, Luka sung khempeuh le Sawltak tangthu khempeuh ei, Pasian khat umten Sawltak sung ciah i gengen pen Gentile mipa Luka at hi mikmek ahi ve. A dangte khempeuh pen bu 65 vekpi pen Judah mite at hi in ah, Pasian huang sungah Gentile mite hong kikhumlut a, Pasian huang sungah Gentile mite hong om uh ciangin ah, Gentile mi zong Judah mite mah bangah hong palh in, Gentile mipa Luka pen in ah, Luka lungdamna thubu le Sawltak thubu khempeuh aman hong at in ah, tuni in ah Pasian huang sungah amaute palh in ah Pasian huang sungah kisuan ahih man, halleluiah, halleluiah. Tuni in tuate nuntak, i nuntakna sungah Pasian sungah nop loh hun zong tung thei ei. Dam loh hun zong tung thei mah ei. Khat veivei lawp loh hun zong tung thei mah ei. Khat veivei zong kitelkheihna ahi zong, kampauna pan, mukphunna pan ahi zong kitelkhelhna zong om thei mah ei. Pasian huang sungah i belh leh tuate sungah hong khavapa i Pasian in ah, van le lei, singkung lopa le miksi thovaite le ganhing lianpite le leitungah nuntakna nei khempeuh khava sungah a ompa Pasian in ah, ama sung le ama huang sungah i kikhumlut tak ciang hihte khempeuh ama Kha Siangtho in nopna hong guan kikin teek napi in gah lailai theihna. Halleluiah. Teek napi in ah i maite gua-in sinute, powderte le tanakhate belh thei nawn kei mah ta se leh, Pasian huang sungah no kiukeu a tui sitset a gah kik theihna pen i Pasian huang sung bek a om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian huang sungah om mite, Israel mite hun lai a bei khit tak ciangin ah, Topa Jesu hun ah ci ni mah, thuciam lui a bei khit tak ciangin ah, a kizuak numei gilo, pasal na nga a nei khin Samaria numeinu cihte khawng, Jesu huang sung le Jesu naih ah a va om uh ciangin ah, a dangte ki-at lo in ah, tuate na ki-at pha hi. A nu sung pana mittaw a suak Bartimai a kici zong, hih pen a min hong pua hi ve, Bartimai. Mittawpa Bartimai. Jesu deih teitei a, Pasian huang sungah a lawp loh hun laitak lawphuai kei e. A kimate in ah, Judah upate, Farisai upate in ah, beng hong lel ci, nang David tapa Jesu aw, kei hong gum in, kei hong honkhia aw, ci a kikoih lai hun laitakin ah, mite in beng hong sa lel, hih mittawpa bang zaw sem na kei ci a, thu a sang lo, ahi zongin ah, Pasian huang sung le Jesu naihna sungah amah hong naih teitei tak ciangin ah, Bartimai a mit a dam bek tham lo in ah, Lai Siangtho sungah ki-at pha hi. Ei ahih leh khang sawm i khang zong i Lai Siangtho ah ki-at pha nawn kei ni in ah, mittawpa na leng mite i mangngilh le thupi sak loh ahi hangin ah, Lai Siangtho in na at pha in ah, Pasian huang sung amah palh kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kisuanna sung ei zong tuni in ah, i Pasian huang sungah tamtak kung bangin Lebanon mual a tamtakte le nisuh kung bangin amaute kisuan in ah, Topa huang sung amaute palh hi. I palh kik theih nading penpen Pentecost Kha Siangtho bek sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu naupa Jacob Zim a kici in pen thu na lim gen lo mai in ah, Zim a lian 3 a neu 2na sungah hih bangin bang ci hiam cih leh, hih pen Topa Jesu sanggampa hi. Zim a lian 3 a neu 2na sungah, kampauna ahi zongin eite pen a khial thei zelzelte hi a, kampauna ahi zongin a khial het lo om leh mi cingtak ahi a pumpi ki-uk zo hi. Eite pen nisimin a khial thei zelzel, a mawh thei zelzel mihingte hi a ci-in ah hih pan siangtakin hong gen hi. Ahi zong tua sungah Jesu zawhna sung le, den tak ciangin ah i la tomno sak dih maw, i la sak dih. Praise and worship ten na ngai uh. Van dai tui, Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. A zi piau tua leng me, Jesu ong chin nai, kong ci mia ton long mu leng me, ci-in ah Sia Pa Kam na let in maw. A zi piau tua leng me. Haksatna khempeuh kimawhsakna ahi zong, damlohna khempeuh hi hang a zi piau tuisuak dih. Halleluiah. Tuisuak dih a, Jesu zawhna sungah, Jesu nopna sungah tuate khempeuh hong tuisuak dih. Halleluiah. Tua deih manin ah Kumpi David in ah, nisuh kung bangin thuman mite palh a, Lebanon mual a tamtak bangin amaute khangin Pasian inn sungah khanna bek om ahi ve. Halleluiah, guai. Ko pasate khawng bangin ah numei kizem style khat hoihtakin phat leng, kuate nuam lo hiam cih leh, i tate nuam mawh lo, i tate sukha nai lo, i kinai penpen i luppih ziten manu a kizem dan style tak hei ci leng, nih vei thum vei la kik leng in ah, na ngaih le beh lo cih dong pai ve. Nupite le, nupite le lo lo. Tangval mel hoih siset khawng, a kizem siset khawng, manu men, mapa men ta dih hoih va cin, nih vei khawng na phat dih ve uh a, na pasalte uh a khut za ngai le, a khe za ngai le, bawlung siam khawng le, na to uh bu bau sa thei dih. Ei hang ei sung bel lungnem vive ei hang ei. Tua pen i ki-it man hi lel tak ahi ve. Hong it penpente i tungah khaset penpen thei a ci nuam hi hang ei. Halleluiah. Hong ngai penpente i tungah khaset thei penpen nuam hi ci hang ei. I gen nopna, hong ngai penpen, ei hong it penpen, ei hong pakta penpente mah, tua itna pen hawmthawh ahih manin i tungah, tua itna pen i tungah hawmthawh ahih manin hong ngai penpente, hong i kinai penpente mah khat veivei kikhasia thei pen a. Jakob in, Topa Jesu naupa Jakob in thei manin ah, Zim laikhak a lian 3 a neu 2 sungah, sanggamte aw, eite a khial thei zelzelte i hi a, a khial thei lo kampau gamtan a khial lo om ahih leh mi cingtak ahi a ci-in ah na gen in. Tuate khempeuh pen Pasian huang sung le Pasian zawhna sungah, Jesu zawhna sungah, ama sungah, Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Topa hoihna sungah tuate khempeuh hong tuisuak ciangin thupha namkim khempeuh na zuihna, teek napi-in gah lailai theihna lampi om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in eite nuntakna mahmah sung nangawnah Lebanon tamtakte, nisuh kungte ahi zongin, tua ahih manin ah hihte sungah i ngaihsut tak ciangin a lamdang Pasian. Tua ciangin ah lungsim man le Jesu zawhna sungah lungsim man a kici pen thuhoih lak theihna hi. Zogamah a zin ngeiten thei nu cinah Tuithang le Keizang kikala phil nungguam thuk khat om ahi ve, tui luang inah a mut ngeiten thei nu cin. A khang a khang a hausa, khang a khang a kito inah kimatun zo peuhmah le jeep lampi dia, jeep road dia. A iang khatvei tak ciang World Food Company te hong kithawi nuih cia sum pen a bem a bem a pipa a pipa a barrel a barrel a sum tho kha ziahziah inah lo kho lon tu kho kim kho pam ten hi inah Zogama hiah nitumna lam gama ciau le tua phil kikala a tengte pen i pu i pate nah tanglai pek pan a na sawmsawm uh. Sia Mung Tawng bangin ah Phaizan Livai ve lam ciang 79 a kong pai a khasit, 78 a khasit tel dia kong pai tak ciang phil dung tui pen tua mawtaw tu laita jeep road nuamtak a pai theihna pen 30 val vei ka ngap uh ci ve a man na tel hi. Tua laitakin ka siate ka lawmte phanat khau pen hong kisuah kha zel ciang man gen hi. Tua kum 2000 khit tak cianga hong tun tak cianga Zogama nute pate mawtaw mu ngei lote mawtaw tuang thei lo a cina tak cia tala kipua mipum tawh kipua ten cina lu le na cianga nuam taka zot uh ciangin nuam mah siang maw World Food te le vaihawmte upa hausate nuam ve hang aw cia nuam mahmah hi ve lungsim siangtho ten. Ahi zong lungsim siangtho nei lo Jesu zawhna sungah tuisuak lo a Topa sungah kisuan lo, Pasian huang sungah kisuan lo ten teng 10000 bei deih leh tua i Zomi makai upa hausate a khuakimte bangzah ne sim nam maw tam ngel sinte cih pen lungsim man lo tawh om ahi ve. Jesu zawhna sungah i tuisuak nak le aw ka hih ngei lohnate Topa nang musak cia lungdamna in Jesu zawhna sungah Pasian huang sungah kisuanna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah NGO in ah sumhawm, thopuan nei lote, thopuan antang nei lote i Zogam bang Covid lai sumhawm. Upa hausa in lungsim man lote na hih leh Jesu zawhna sungah tuisuak mel lote upa hausa in bangzah mau pang e baguang nam maw e a gongkhol bangzah i nam maw e a nengneng teng hawmsak. Lungsim mante na hih leh lungsim siangtho takin aw e a huanau la hi lo a, a beh phung la hi lo a, a pawlpi member la hi peuhmah lo vang a, mivom mikang lam napi pek panin ah hih sum le pai hong paite ei hong phawkkhak lungdam mahmah ngei ka zinghuan ka nitak huan ding nuam mahmah e. Jesu zawhna sungah hi e. Halleluiah. Topa inn sungah kisuanna hi e. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin Topa Jesu in ah hih bang danin ah gensuk lai in ah Mate a lian 18 sungah bangbang na gen lai hiam cih leh, tua mah bangin note hong lungsim sungah na sanggamte uh khat le khat mawhna na kimaisak uh leh vantunga om na Pa un zong note tua bangmah in note mawhna hong maisak ding hi, ci-in. Tanglai khipitang cia mawhna cihte hi zong, hoih lohnate hi zong, tuate khempeuh pen Jesu upna le tapidaw upna, Khristian upna sungah, Pasian inn sungah kisuanna, Pasian huang sungah kisuanna in tuate khempeuh tuisuakin ama nopna in ah Pasian innkuan pawlpi mite sungah a luan theihna teek napi in ngah lailai in ah thupha hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu sun in ah pawlpi mite i khagam kalsuanna hoihtaka hih banga local giat bang i omkhop tak ciang, local giat bang i kipawlkhop tak ciangin ah sayan kilala kilala hi. I lawm tuiphumte khat zong i bat zawh loh tak ciang aw bangzah dongin kitak hiam, Pasian huang sungah bangzah den omtak hiam. Halleluiah. Pasian huang sungah, Pasian thuneihna sungah bangzah den belhtak hiam cih ka ngaihsut tak ciangin ah tuni-in leitung mite muhna ahi zongin ah cihtak lo hi mah ta se leng in ah Pasian huang sungah, Pasian inn sungah kisuan thei ni leng in ah teek napi in ngah lailai in, teek napi in tui sitsetin Lebanon mual tamtak le nisuh kungte banga Pasian hong palhsak kik ding. Halleluiah. Halleluiah. Hihte khempeuh Topa sungah palhna thupha le gualzawhna thupha Topa sungah om bek hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Malakhi ni bangin ah na at kikna Topa in laibu khat nei a, a siapha ciaptehna nei a, migilote ahi zongin, midikte ahi zongin, Pasian na, keima na semte le a sem lote, khatvei ni tak ciang thungen mite, thungen lo mite, kikhawm mite le kikhawm lo mite, khatvei ni tak ciang a kilamdanna na thei ding hi. Tutakin a phi i muh loh tampi tak um a, ahi zong i Pasian kiangah, i Pasian maipha mah zongin, ama huang sung le ama biakbuk sung mah khatvei tha la kik zel ding a, halleluiah. A tawntungin bel kilam zo kei mah ei. A tawntungin khuangtumte hong tawl zel mah ei. Thugente hong khat veivei tha kingah tuan kei thei mah ei. Ahi hong Pasian maipha zonna sungah tunin siatna tawh kipelhsak nuam. Keukaw gam pen, sehnel gam pen, bualtui tawh kidimsak nuam Pasian huang sung bek hi, halleluiah. Sum le pai tampi uk thei nei thei na piangin, tua in ah lamtan zau tampi hong paisak thei Pasian, Satan nasepna zong hi thei hi. Pasian huang sungah i hih bangbangin i va puai, i va pai tak ciangin ah, Bartimai mittawpa in a hih bangbangin mite in poisa cihtaksa loin Pasian huang sung mah, Jesu naihna sung mah va naih teitei, va naih teitei neih tak ciangin ah, amah dam bek hi loin ama zazavuan pen hiah lungdamna thubute sungah na ki-at hi. Lamdangpi hi. Pharisaite min pen a min a tuama ki-at tam lo ei maw? Pharisai Simon a kici pen Luka lian 7 bang, Pharisai mipa Simon kici tu khawng na ki-at leklek se. Pharisai pen 72 ahi ve. Amah hun lai-a makai a kiteel, biakna lam makai dia. Ai a miamte a personal min na ki-at khol loin, Jesu huang sung le Jesu thuneihna sung le Jesu deihna sungah a va pai teiteite pen a li kim lai, lamkala po kim lai, Pasian inn sungah kisuan mi suak hi. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in dingto ni maw guai, thungetna nei khawm ni. Pa Pasian a lamdang taka Topa Pasian hong ompih nading, Pasian gam le dikna cih maw, i vekpi in sa nuam hong pai vo, music te hong pai vo le. I aircon pen a hoih hun ciang huai hang khat veivei ni sat ciang hong zo mel kei in ah, pawlpi peuh phawk zel hangin maw, ahi zongin Topa hanga i mah khual a i omna pen i khualmalte Topa in hong simsak zel ding hi ei. Bang peuh bang peuh hong nuam hang ei maw, tuni in ah, tuni a i thubul i neihna Pasian huang le Pasian inn sungah kisuan mite khempeuh, na khempeuh Topa Pasian a hoih lam zawhpih a Topa in ompih hi. Pasian gam le dikna, Pasian thu le deihna. Pasian gam le dikna, Pasian thu le deihna, thupi tak ngaihsun dih ni. Leitung nate sangin, thu dangdangte sangin, zong masa zaw lecin, tua nate tawh hong pia khawm ding hi. Sul hong hei vaw, sanggam aw, sianmang sin thu an bang kum gawm in ah, a mai zong dih ni. Halleluiah. Van mantang bang i lungkham nate, Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. A thu sung kibual leng, a kha sung kithiah leng, ama thu a lungkim leng, i lunggulhna teng thei, i tangsamna teng thei, i ngaihsutna sangin hong pia nuam zaw ama muang peuh leng. Sul hong hei vaw, sanggam aw, sianmang sin thu an bang kum gawm in ah, a mai zong dih ni. Halleluiah. Van mantang mah i lungkham nate, Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Haksatna hong tun ciang, lungkhamna hong tun ciang, gilkial dangtak i thuak ciang, Pasian mai zong zaw ni, Pasian mai zong zaw ni. Mi Midangte muan ding sang Jesu kumpi muan ding hoih zaw hi. Halleluiah. Zul hong ei maw, sanggam aw, sianmang sin thu an bang kum khawm hi na, a mai zong dih ni. Van mantang mah i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. I gitlohna panin i lungsim niamkhiat in, i Topa kiang zuan dih ni. I lungsim sungkhia in, i mawhna pulak in, tua hileh i gam sung thupha hong pia hong damsak ding hi. Zul hong ei bawl sanggam aw, sianmang sin thu an bang kum khawm hi na, a mai zong dih ni. Van mantang mah i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. I gitlohna pan i lungsim sungkhia in, i gitlohna panin i lungsim sungkhia in, i Topa kiang zuan dih ni. I mawhna pulak dih, i mawhna pulak in, i mawhna pulak in. Tua hileh i gam, i gam thupha hong pia hong damsak, hong damsak ding hi. Zul hong ei bawl sanggam aw, sianmang sin thu an bang kum khawm hi na, a mai zong dih ni. Van mantang mah i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Pasian huang sungah, Pasian inn sungah tuni-in ah a kisuan i theih in, Topa khatvei na inn sungah na huang sungah suan kik in. Topa kha lam teek khin ung, ka kum naupang mahmah ta se leh, khangno mahmah ta se leh, kha lam teek khin ung. Topa nangman hong nosuahsak kik in. Topa Pasian hong gah, hong gah phasak kik in. Kha gah hong gahsak kik in, itna gah, lungduaina gah, ki-itna gah, thupha gah hong gahsak kik in ci-in Pasian kiang ki-apna nei dih hi hang. I gitlohna pan i lungsim sungkhia in, mawhna pulak leng in, i gam sung thupha hong pia hong damsak kik i Pasian hi. Halleluiah. Topa kiang zuan kik, ama inn sungah, ama sung bek mah nopna hi. Topa kiangah khatvei kiko in ah Pasian kiangah thungetna nei khawm dih hi hang. Halleluiah, halleluiah. Siangtho Topa Pasian aw, nangma inn sungah kisuan mite nisuh kung bangin Topa palh a, Lebanon mual tamtak bangin amaute kungcing picingin khang hi Topa. Lamkal a a kia, a li a po maimai Topa Pasian aw, suangphah tunga om, ling laka kia bang hi loin Topa, nisak laka kia bang hi loin Topa Pasian aw, amaute khangcingin Topa Pasian aw, nisuh kung bangin Topa palhin thumanin Topa teek napi-in gah lailai hi. Pasian huang sungah kisuante na cidam bah bangin na tate khatvei nangma huang sungah kisuansak kik in. Vantung Topa Pasian aw, na min hong phat ung ei. Halleluiah. Na tate khatvei Topa nangman hong puailak zun kik in, nangma hoihna thupha tawh hong dawn tuah ta in. Damlote tungah damna om ta hen. Hatlo mite tungah hatna om ta hen. Halleluiah. Topa Pasian aw, cingtak lo mite tungah Topa khatvei nangma cintakna hong guan ta in. Bartimai mah bangah Topa mite phawkkhak lua mittawpa hi mah ta se leh Topa, nangma huang sung le nangmah Topa zot kik tak ciangin a lamdangin Topa Lai Siangtho sungah min kiat pha zah dong na lengin Topa nangman na laptoh mah bangin na pawlpi mite nangma hoihna thupha tawh hong lamto ta in. Topa ka gitlohnate uh le Topa Pasian ka hoih lohna khempeuh nangmah zawhna sungah hong tuisuaksak ta in. Nangma thupha tawh hong phungvuh ta in. Eite hong it a sisan mantam tawh Kalvari muala hong leipa Jesu Khrist itna thupha, Kha Siangtho a kihonopsakna thupha, ama sunga, ama huang sungah kisuanna thupha, tuni a hong kikhawm khempeuh le State dang a omte, inn zang a omte hong kikhawm thei lote tungah ama nopna thupha tu le tawntungin hong paisuak ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah.